December kha 31 ni zan hong hi ta in ah, tua kum lui le kum thak kikhen ding, kum thak tun ding zan ah hih bangin ah mite in ah na ne ngeingai uh hi. Tua danin ah khuadam takin ah om in ah saikhak ding a cih lian uh leh nuta khat, nuta thum ci ni maw, hong pai in ah mimal thum, a nuta bel khat maw, kop khat ci pha ci ni. Tua hong pai in ah hih tengah mohenga hong vaikhak uh hi. Mohenga kuang khat bek vaikhak ahih manin ah a bawlte in ah a et ciangin ah hihte pen buaina nei ding hi ci ngaihsun ahih manin ah a tamzaw pia hi. Tua leh tua dan a nek laitakin ah a u zaw in ah, "Nu aw, nang bang ciang ne lo na hiam?" a ci in ah a dot leh, "A deih nai keng," ci in ah a nau zaw i puan ngawng khoih in ah, "Na gil a vah lai na, na vah nai na," ci in ah, "Vah nai lo nu, ken duh lai," ci in ah a tan a neu zaw in ah a gen hi. Tua danin ah a ci uh hangin ah, lak beh nading sum le pai nei nawn tuan lo ahih manun ah, tua danin ah kuang khat man ne in ah paikhia uh hi. Tua danin ah kum hong paito zel, hong paito zel in ah kum bei zan lian mah ah, hong tung kik leuleu in ah, tua ciangin ah hihte in bangbang hileh a kuang thum in pia vet ni hihte innkuan pen ci in ah gen. A yang a zi in ah tua danin hong sang nuam tuan kei inteh ci ahih ciangin, tua hileh kuang thum ai ding hih tengah guang khawm ni ci in ah huansak hi. Tua hileh tua panin ah a nu, a u hih unaute in zong tam deuh cih thei ahih manin ah a nu ciamsak hi. Tua tak ciangin ah ne uh in ah a nun zong them ne hi. Sum piak ding ciangin ah kuang nih man hong pia ning a cih leh saite in phal lo hi. Kuang khat man bek hong pia un ci in ah lungdamna lahna in ah kun uh hi. Kipak takin ah ciah kha uh hi. Tua danin ah hong om uh a, a kum hong bei leuleu in ah kum lui zan, a tawp nading zan lian ah tua danin ah hong om hi. Tua pen, tua teng thum mah hong tung kik lian leuleu in ah a kum thumna ah tua danin hong tung hi. Tua pen nidang sangin ah zong hong maitai zaw deuh pian ta uh hi. Tua ciangin ah, a ute in ci ni, a naupangte in zong a nu zong nek ngai in ah ne in ah, tampi tak mah neksak pian ta hi. Tua panin ah, hih mohenga a limna zong a nu in ah themthem hong thei to pian hi. In ah a nu in ah lungdam taktak i ngei, tun a limna thei ta i ngei a cih pen a sai nei nu in a zak ciangin ah a mittui dal zo lo in ah luang cih takin ah luang hi. Amau inn sungah na kihehnem hi. Tua ciangin ah kum khat, tua dan ah a mai kum lam ciang pai in ah tangval mel hoih pian mahmah khat hong pai in ah, hih mohenga pen kuang khat pen pek ngai lai hiam ci in ah hong dong hi. Inntek pan na thei nawn lo hi. Ahi hangin ah tua a nu uh a samkang pianphi vei hong tunpih uh ciangin ah theisiam kik lian hi. Tua ahih manin hong pai vo, hong pai vo ci in ah tusak hi. Tua teng panin ah amau a innkuan un ah kuang khat tek tua ni panin ah ne ta hi. In ah tua ahih manin ah hih tengah i gen nop in ah sai neite in ah mizawng migentheite a hehpih zia mate. Sai neite in ah mizawng migentheite a hehpih a, a panpih zia kimu hi. Tuni in ah nang na hihna bangkim panin ah saibawl na hi sese kei ta zongin ah na hihna khat peuhpeuh panin ah mizawng, mitagah, putek, pitek, bangmah nei lo, nek ding, dawn ding a nei kician lo, tuate na panpih ngei kha hiam? Tua sai neipa in ah a panpih dendente a gol uh ciangin tuate in ah thei lai hi mah ta se leh a panpihna a na pia sai neipa in ah na na mangngilh hi. Ahi zongin ah amau naupangte nuta tengin ah mangngilh het lo uh hi. Tua ahih manin ah tuni-in na khat mi na piak pen nang na mangngilh pah lel ding a, ahi zongin ah na piak nu na piak pa in ah nang pen hong mangngilh lo ding hi. Tua dan lian mah in ah nang mi heh nading, mi lungkham nading, mi i ciapteh dingin ah gimna, gawtna, bawlsiatna na bawlkhak zenzen le zong nang pen kum 10, kum 20 ciangin ah mangngilh lel ding hi teh. Ahi hang tuate in nang pen hong mangngilh lo ding hi. Mite in ah nang pen hong bangci ciapteh le ut na hiam? Mite in ah nang pen hong koici ciapteh le deih na hiam? Aw, hih pa pen, aw, Pu Thang pen, Pu Mung pen, Pu Tuang pen mi thupi mahmah hi. Hehpihna a nei mahmah hi. Panpih a kulte panpih pa hi, hong kici ut zaw na hiam? Amah pen gilo lua, zong cil tentan, zong ho ngamhuai kei, ci-a mite kihtak le mite ho pei loh na hi kha hiam? i hi kha hiam? Tua ahih manin ah khat le khat mihing pen a kihuh tek ding i hi a, tat theih lai deuh om ding a, tat theih loh deuh hun zong hong om kha ding hi. Tua hun ciangin na tat theih loh ciangin zong, na tat theih ciangin zong na lungsim puak ding pen itna na neih ding kisam a, na tat theih ciangin a tang thei lo zo, a tang thei lo zaw deuhte pen na huh na panpih ding pen mangngilh ngei kenla, tua bangmah in ah na gen theih laitakin hong huh hong panpihte zong mangngilh ngei kei in. Tua ahih manin ah i Zomite in ah, ei Zomite in i paunak-ah mah bangin lungdamna mangngilh ngei lo, sauvei ta leh thuk kik teitei mah tawh. Thuk cih ciangin ah gitloh lama thuk tawh kibang deuh in ah, ahi hang tua dan hi tuan lo in ah, a hoih lama thuk mah tawh. Nidanga ei gen thei taka i om a hong panpih ciatciatte pen kimangngilh tuan lo in ah, i gen theih laitakin ah hong simmawh mahmah le hong neu bawl den keite pen kimangngilh tuan khol lo thei kha hi. Tua ahih manin ah tuni-in na nuntakna pen mi in hong bangci sap le deih na hiam? Hehpihna a neipa, aw, hihte a hauhna pen khuazang in zong nuamtuam hang ei, pawlpi in nuamtuam hang ei, hong cih theih nading un ah hanciam ciat ni ei le.